Piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu ernumananngitsutut isikkoqaraluartoq. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ernumanavippoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq saqqummiunneqareersorlu Siumumiit ilaatigut taama qisuariarput. Umiarsuaq Danmarkimit pajuttoq pillugu killiffik aamma ulluni kingullerni seqernup alutornartumik aappillertarnera sumik tunngaveqarnersoq nutaarsiassiinitsinni ilaatigut paasisaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pitsaasortaqarlunilu aaqqitassaqarpoq. Partii Siumut naalakkersuisoqataasut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut saqqummiunneqaqqammersoq pillugu taama isummersuuteqarpoq. Velkommen til præsentationen af Naalakkersuisut finanslovsforslag. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip 2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut sapaatip akunnera kingulleq saqqummiuppaa. Nunatta karsia 101 million koruuninik sinneqartooruteqarnissaa aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi allaqqavoq. Naatsorsuutigineqarpoq taakkua. Siumumiillu siunnersuut nalilertipparput. Mittarfiliornerit taakkua takutippaat suliffissaaleqinerup appartissimanera taanna nuannaarutissaavoq. Aappassaanik nuannaarutissaavoq utoqqarnut tunngatillugu Siumuminngaanniit suliareqqusagut aammalu suliarititagut taakkua pimoorullugit naalakkersuisuninngaanniit suliaqarnerat nangeqqillugu aappaagumiut inatsisissamut aamma ilanngussuunneqarmata. Aningaasanulli inatsisissatut siunnersuummi amigaatigineqartut Siumumiit arlallit taakkartorneqarput. Annertuumik aningaasartuuteqalernissaq qularnanngitsoq taanna oqarpoq. Aamma aalisarnermut inatsisissap soorlu aamma takornariaqarnermut inatsisissap aningaasatigut qanoq kinguneqarumaarneranut tunngasut siunnersuummi erseqqarinnginnerarpai. Aningaasartuutit qaffakkiartornerani qanoq ililluta aningaasartuutit matussusissanerlugit taanna pinngitsoornagu eqqartugassatsinnut ilaavoq isumaqatiginninniarnerit ingerlanerini. Aningaasanut inatsisinngortigani siunnersuut isumaqatiginniutaasussaavoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit malillugit 2022-mi nunatsinni inuusuttut 2000-it sinneqartut ilinniagaqaratillu suliffeqanngillat. Siumumiillu suliffissaaleqisut apparsimasut oqaatigineqaraluartoq inuusuttut taakku suliffeqaratillu ilinnianngitsut suliffissarsiortutut allattorsimasuutigineqanngimmata suliffeqanngitsut ikilinerannik oqariartorneq Hans Peter Poulsenip apeqquserpaa. Ajunnginnersoq sulinngippata ilinnianngippataluunniit. Annertoorujussuarmik nunatsinnut sunniuteqartussaammata pilersaarusiornermut ilanngunneqarnissaat suliakkiissutiginiarpaat. Taakkua qanoq iliuuseqarfigineqarnissaanut ersarissumik pinngitsoorata isumaqatigiissuteqarnermik ilaatittariaqarparput Siumuminngaanniit. Aningaasanut inatsimmut tunngatillugu nunatta aningaasaqarnera ineriartortinneqarusukkaluartoq aningaasatigut allannguisoqarnissaanut naalakkersuisuniit tunuarsimaartoqartoq taanna isumaqarpoq. Taamaattumik pilersaarutit siunnersuummi erseqqarinnginnerarlugit aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu Siumumiit ernumassuteqarpoq. Piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu ernumananngitsutut isikkoqaraluartoq. Piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ernumanavippoq, pissutigivara ullumikkut aalajangertariaqaratta aqaguagu susoqassaneranik, taannalu suli tikippasinngilaat naalakkersuisooqatigiit. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat septembarip 22-ani aallartissaaq. Aningaasanullu inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq novembarip naalernerani naammassineqakujuttarluni. Pilersuisumi pisiniarfiit nioqqutissat qaangiutiasut eqqanaarsaarfigereertarmagit Tukuma Arcticap Danmarkimiit kinguaattoornera Pilersuisup pisiniarfiini ajornartorsiutaavallaanngilaq. Kinguaattoornerli nioqqutissat qaangiutiasut amigaatigineqalernerannik kinguneqarsinnaasoq Pilersuisup pisortaa ilimasaarivoq. Umiarsuaq pajuttaat Tukuma Arctica tallimanngornermi aggustip aqqarnganni tikittussaagaluartoq suli maannamut tikinngilaq. Tamatuma kingorna nioqqutissat qaangiutiasut annermik Nuummi amigaatigineqalerput. Pilersuisulli pisiniarfiutaani nioqqutissat qaangiutiasut eqqarsaatigalugit eqqanaarsareertarneq ileqqorineqartoq assersuutigalugu naatsiiat naatsitallu qerisut pisiassaatigineqartartut Brian Chemnitz Pilersuisumi pisortaq paasissutissiivoq. Taamaattoq Tukuma Arcticap kinguaattoornera nioqqutissanik qaangiutiasunik amigaateqartoqalerneranik kinguneqarsinnaavoq. Nioqqutissammi ullut 14-it sinnerlugit kinguaattoortoqarnera peqqutigalugu ajortereersimasinnaapput. Umiarsuarlu nioqqutissanik pajuttoq Nuummut sapaatiuppat unnukkut aqqanermut tikinnissaa pilersaarutaalersoq Royal Arctic Linemiit KNR-imut nalunaarutigaat. Jeg har ikke lige været inde og kigge ankomsterne. Nunaqarfiit ataasiakkaarlugit qaqugorpiaq tikinneqassanersut misissoqqamminngilara. Avannarput sinnerusumiittulli pajuttorneqarnissaat kingusinnerulaarsinnaasoq naatsorsuutigineqassaaq. Pisiniarfiillu amerlanerpaartaat nutaanik sapaatip akunnerata tulliani nioqqutissaateqalissasut naatsorsuutigaara. Umiarsuaq pajuttoq Nuummut oqaatigineqareersutut sapaatiuppat tikissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Nuummilu nutaanik nioqqutissaqaqqilernissaa ataasinngorpat naatsorsuutaasoq RAL-imiit paasissutissiipput. Qaqortumi sisamanngornerup unnuaani sumiiffinni arlalinni tillinniartoqarlunilu aserorterisoqarsimasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartup pisortaata ullaaq manna ilisimatitsissutigaa. Tillinniarnerit illoqarfimmi pisiniarfinni marlunni pisimapput, pinerluttuliortut sumiiffinni tillitaqarsimallutik. Sorpiaallu tiguneqarsimanersut tamakkiisumik paasiniarlugu politiit ullaap tungaa sulissutigaat. Unnuap ingerlanerani suliffeqarfiit allat marluk illoqarfimmilu angerlarsimaffiit ilaat ataaseq aamma aserorteriffigineqarsimapput. Pisuni pingasuni taakkunani igalaat aserorterneqarsimallutik. Tassa nunanut allanut sillimaniarnermut. Markus E. Olsen Folketingimi ataatsimiinneq oktoberip aallartinnerani ammarneqarpat oqaluttarfimmi takussaassaaq. Siumummi sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam septemberip 22-aniit sapaatip akunnerini marlunni sulinngiffeqassaaq. Taamaattumillu Markus E. Olsen sinniisussanngorluni. Sermitsiaq.AG taama allappoq. Aki-Matilda Høegh-Dam pikkorissarnissani peqqutigalugu sulinngiffeqassaaq. Taamaalillunilu Folketingip ammaanersiorneqarnerani oktoberip pingajuanni peqataassanani. USA-mi aqutsisunik pikkorissaanissaq Aki-Matilda Høegh-Damip peqataaffissaa Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiata aaqqissuussaraa. Nunatta ilarujussuani seqernup aappilliulluni ulluni kingullerni pukkilillunilu tarrittarnera aliannaarsaarutaalluni qularnanngitsumik maluginiarneqarsimassaaq. Taamalu aappillernera peqquteqarpoq. Canadamimi orpippassuit ikuallannerinit pujoq nunatsinnut annguppoq. Seqinerlu ulluni kingullerni taama qalipaateqalersittaraa silasiorfimmit oqaatigaat. Det er endnu en gang de her skovbrande i Canada, der sender røgen til Grønland, præcis som for Pujoq qaammataasakkut ugguuna takusinnaasarput DM-ip allaffiani arajutsinneqanngilaq. Pujoq una Canadap orpippassuisa ikuallanneraneersoq allanillu qaamanerulaartoq nunatta kitaatigut ingerlaarpoq. Putsup taassuma seqernup qinngornera allaanerusumik qalipaateqalersippaa. Canadami orpippassuit qaammatini arlalinni ikuallannerat nunatsinni siullermeerluni aatsaat takussutissaqalinngilaq. Kujataanimi pujoq allaanerusoq takuneqarsinnaasoq qaammatit marluk matuma siorna aamma oqaluttuaraarput. Seqernup aappillernera marlunnik peqquteqarsinnaasoq silasiortoq nassuiaavoq. Ikuallannerummi pujuaneersinnaanerata saniatigut innermik anitsinermeersinnaasoq oqaluttuaraa. Vi ved, der er skovbrande. Så kigger vi på vindmønstrene. Nalunngilarput orpippassuit ikuallannerineersoq anorillu sammivia qimerloorutsigu takujuminarseriasaassaaq. Isaasalerlugu pujuinnaavoq orpippassuit kilometerit tuusintilikkaanit ungasitsigisumeersut ikuallanneranneersoq. Taamaakkaluartoq seqernup nuilernerani pukkilineranilu aappillertitsisinnaasarluni. Men nok til, at man kan se det, især morgen og aften. Seqernup aappilleqqanera Kullorsuarmiit Nanortalimmut pujortinnagu takuneqarsinnaasimassasoq silasiortup Jens Lindskjoldip eqqoriarpaa. Seqernup aappillernissaa maani Nuummi unnuk manna naatsorsuutigisinnaagipput, silasiortup aamma ilimasaarutigaa. DM-ip nuna tamakkerlugu silassamik ilimasaarutaa tamakkiisoq tassuugu aamma saqqummiunneqarpat malinnaavigisinnaavat. Qanoruup naannginnerani paasissutissiissutigissavara. Aasaanerani Qanoroortitsinerput ullumikkut naggataajummat. Taamaasilluni Qanorooq nalinginnaasumik sivisussusilik toqqaannartorlu ataasinngorpamiit aallarteqqissaaq. TV-kkut ataasinngorpat nutaarsiassiinissarput minutsinik 20-nik sivisussuseqarumaarluni. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.